έρχομαι και με τον Στέφο Κέρσον, σκάφαινε, αλλάξατε. Ο Στίβουρ, τα Χριστόφουσον, έρδε, ήσαβρε. Στίβουρ, δεν τον πούνε. Þetta var rosa. Þetta bara hef ég aldrei séð. Nei, þetta er, hann tók hann hérna eiginlega á nemanhekkinn aftur á móti Stígur sleppti tökum sem er náttúrulega víta verð. Og það mætti eiginlega spjaldan fyrir það, en þeir... Þeir komin á höstbaka, ég. Þetta var mjög einkennanleg stelling, en hérna, ja, þetta var stórhættulegt. Já. Þetta var að taka á ef menn er að sleppta hann á tökum. Já. Ítrekkað hann. Ítrekkað á Stígur, þannig að hann er samt, kemur mjög ákveðin til leiks og gefur Stefánu ekkert eftir. Þrátt fyrir að Stefán sé töluvert herri og kannski líkana sterkari og einnig með miklu meiri reynslu þannig að þarna, nú er spurningum, nei, það kom gott bragð hjá Stefánu, vinstri fóta framtíð. Stefán er mjög sterkur. Það er mjög sterkur og til grimmur til leiks. Hér mætast félagarnir. Hvað sagði þetta? Hvernig hjátt aftur? Það má þakka fyrir að meða sig ekki hreinlega.